Сага сыр информационной бери күнүскү тахарытын көрөгөт студияга Евгений Тайтонов лебин. Магнекл гастык сүрүн сонунтан. Бүгүн дойдурдунан бечаат эгетин тонуну кеңлик тарагатар үлэхеттер сурналыстар итеди бит брахниктара бечаат күнэ белетнер. Таттаха гэта сонуну кеңлик тарагатар мобильный сыгырыны бағылыр. Нюрбатағы ағам састағы онна дробеларынан қатчақтағы жон жетігер сунтардар тиен бир дойдулақтарыгар саңа жыл өйрекін білақтәтілер. Северный поток 2 ден күйок төлөн сетимин тутуута бу сыл бүтүүтө бетер келер сыл бастыкан кварталыгар түмүктөнөн улукка кирехтак. Бутугунан дойду президент Владимир Путин Германия канцлера Ангела Меркель кытта холбогуктак пресс конференция тыгар ийиндерде. Дойду лидери барагай газ утагын Россия таздай дукыттыгаа суук олорчу бейте ситерияга болжогон эре угатымы канада денетте. Онтан канцлердерден Германия Россия брейгин салгы үйөгө итинетеңе Америка холбогуктак штаттары Россия Сияга билдер бит санкциятын себе согунан агар. Угу келинге электроэнергия базовой тарыба 1 киловаттка 5 солковой гедер үддәте. Аспы цылга бүкөлдөрү 4 солковой 6-19 карчете. Онан электроэнергия сыйнатын агы алын керчеге угу келин окургар 6 сыйлай 6 дэхэти бірхынан үддәте. Санаттаққа угу келинге тустақ тарыбы тәңнер программа 2-17 сыл отейтін сағаламыда ол курдук оту промышленностка туғандар 5 бөдөн эргиенге 1 киловатт час ийин төлөбүр 4 солковойнан агылар. Маннык тарыбдойду европейский чагыгар Урал онна Сибирь сыйнатын надбавката үрдебетин сотугар болар. Бүгүн дойдурдунан бечаат эгетин сонуну кеңлик тарагатар үлэхеттер сурналыстар идети бит брахниктара бечаат күнэ белетинер. Бу күн тыгынча хетте хүс үс сыллаакка Петр I Урагынан ведомости ден бастыкы кагыт бечаатынан таксыбыта. Онтон бүгүн бырабыстой жетигер бечаат интернет, радио, онна телевидение эгетигер үлэ жетелителер бересте бийтелери бары керете муһунулар. Василий Никифоров Күлүмнүр атынан сударыстыгынын нагарада кагайкытынан Саха национальный көлдөрөр ийгинер компания бедилерин ыта Чита Евдокия Избекова аттанда, онтон ого литературатыгар кылаатын ийин берилдер, аматчыгы имбиремени кахайынан Елена Слепцова корсуннаах болла. Бир кихе бо маннага телевизионна журналистикана кайдактан арбат. Маннан нахалбах кихелелир команда, сылай команда үлелир. Ол ген мен наха мақтанабын, мен билинге үлели хеджер режиссер бар, Галина Кентевна Раевская, оператордарга, олортан мен Колубрейли Ажараевы атын атыхым бағырауын. Таттаха хеттерили бит 1939 сылыттан улуу сологун жагын күннөгө түбүгүн үөрүтүн кылгатын кепси хырдаталар. Уонус лехеттер жогос коллектив кагыт тахарарын серге кинигелери бечаттир, итенне улук сайттар тилиминен сонуну таргатар саңа платформалары багылыр. Үймит сылы таттаха тынча 300 чеке сурутаачылар көрүстү. Аяр тутарыйга күстүөр гүер жетигер кагыты серге саңаттан саңа кинеге бечаеттенен такса турар. Алексей Турнин Игор Андросов тугунан кинегелеринен арылыбы таатта ытык жона ден серияга сотору, Михайла Часкын сүбелери онна кинехем темми жанактыылара бир кинегега тейиллен таксыктара. Саңаны багылыр онна сонуну келник таргатар тухуттан терилте үс сыллагыта сайт арыйбыт. Онтон аксыниттан мобильне сыгыры үлелетер. Итинне билигин бул батана хим бир хатыры киребит онун ити улустардан бастыгынан бие онна кирди бит самы үлебит сыйлы хоруга ден төхөки суруттар батаксаны ден бул батак төхөки хека надалар информация ти ите ден булар. Мобильный сыгыры белер жон сеңэритин ылан эрер. Каннада сылжан тапталла улуспут кепсиянин исте биле хылжарга бу табыгастаах сүйрен. Жоксогон багылыга Петр Егорович бир бастыкынан сыгырыны качайдан кагыт бутол куюн кайгыр эре. Билим бул же телепемитер приложение качайдан аны бупулучу. Ахам багардын, канна багардын, себе асери бар болун кирен көрбүтүнөн барган. Олок сонунда тута көрөгөн, эне улус табыгастаах болду деген. Бу манна жетим бупурухун багарар ки өссө да хылын үлектер Петр Егорович этере чакчы бир сүрүн кыхалка. 1974 сыллагы туту эргерен, махателлейденен акылаата эмегерен же аңар өттүн сабарга көхөллү биттер. Онун билигин бука бары бир аңарыгар симсен олороллор. Бир коска төт, беш ки болан симсен олоробут. Үлөлөргө тон хүрдак топ гарахан, этерге дере тон алгын да жок.
Лукай, тон без лаура, дебилю на клатан, тюрен, он на келер, автономия, халан, сюсла, вилюга, хаянда, она была там, им скайдах, тюканах, джамут, требтюшка, дебилюга, тут там лякелер, кие, баналах, это там было. Сайдар Сулу Тобуллар Сангара Джулухар Аяркеллектип Соруга Кюрюте Киен. Усту Кемдиен Онно Сулана Олорбоко, Бастынгы Ираланар, Кескилля Кардылары Оңырыр. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сақа Телевидениете, Татта. Салгы атын сонунга. Беремені тағынан түйінгі түгер өрібілерге онна бірағыниктағы күндерге үлехін төлін өріп, қамна салын кәмейгер ағылды соқтақ. Ергейінерге бюджет әйгетін үлехеттерін қамнастырын ағылларгар маны учоттуларгар сөбелетілер. Етінің тенге документа қамна сақылатын кәмейін әмей ғидылар. Онан үйерек онна спорт әйгетін үлехеттергер қамнастырын сүрін чаға 7-10 бірғынтан. Дұровия қарсталын үлехеттерін кейіне 5-5 бірғынтан күрі болы соқтақ. Мантан хеттерен чолан учуталлар камнастарын ағыны улардан беректіра. Белеген үлі кодексыгар көнерюлері білімнилер. Отчатугар педагогтар филеранай тахымына көміскәлі болуқтыра. Бұтығынан үйерек министрі Ольга Васильева етінерді. Белеген беге учуталлар камнастарын фондатын өбін сетті 11-ғының бір ставкаға, олы бәтеріне делеға, онағы сұроққа толыру ұйтар күрдік тұр орсабыд. Халбыт 30-ғына әбей біремей күрдік көрілліқтағы ден бейдімістуе салаятшыта етінерді. Манхерге Ольга Васильева камнас ағытын біремейіне муниципалитеттер бәйлері бұхаралыра ұстығы өз кетердеді. Сақасыры әдер армияға аға көліне сөбеті ден федеральный проект қақыттар. Бұқам сағын тулайық, онына түріппіт көріңте істейте суақ қалбы тоғылыру, өйен кенілер олыққа бәйлерін соларын таба тобуланылырғар көмілі әріс қоғаннақ. Онын республикатағы коррекционны скола етілләтчілері Москваға, Россия жыруы, космонавт, әдер армия қамсағын салай әтчетін Юрий Романенканы күтті көрістілер. Өрінәтчілер бары сақа бойына Филипп Лабанов атынан әдер армия байыстара, кенілері күтті кадета сколата хетіме тұтар. Онтын әдер армияға аға көліне сөбетті ден федеральный бірайек 2-тіғінші онағы сылдақтан сағаламыта, манна білеген дойдырдынан 30 интерната скола хетті үс өрінәтчеті қабылдар. Бұйын армия керен барын олар қолы бұра бәйлерер бол баққалар, бұ школы әрігінен олар өттен бол баққа. Тұқ бар Россия үрдінен бар олар ұқытары бірге бола мұтпеге бір идеялақ, бір ханалақ өріне бір. Улата өттен қолы бұра хананалар болла әді. Олеген бұйын армия кер біттір әкіндері барыларын сон мұғылы құрғы өретер, бәйлерін дойдыларын таптырғы өретер. Онына бәйлерін бұ батчылыған государства олар-оларынан кен тұттағы өретер. Сақа әрігер ақсыны үйбі 90 күніттен 90-ні 15 күнігердері зимний папа ден бүтін Россиятағы акция ұтылар. Тірәхәні республика ағаларын лигата үрінір. Бұ әпшесіне қолбы құққа Сақа әрін арас олығыттан 605 онаға сөбет әкейлер. Зимний папа ден бүтін Россиятағы акция бір негіл Россия партия бұра егер қабылылар, онына оғыну етеге аға ұлақаны роллағын көрдірер. Онына күттарға аға оғытынан беремені бейге атарын, қартысқыға түхен зимний папа ден хэштег тұрорын барын социальный системге тахарықта. Сүрін сылыген аға ролын обшыстываға үрдәті, қаз бидді оғы ағатын күтті тәнгі береме ұтықтақ, онына қаз бидді аға оғытын бұ дойдутугор беринилях болорга итиктах онна кас бидди бу ага сүрүн сыла оголоругор элбек биремени аныктахти. Нюрбатағы ағам састағы онына дұровелдіровелерінің қатчаттағы жон жетігер сунтар ұлғыттан 31 кейлорор. Кенілерге бір дойдулақтары тиен саңа жыл өрігін біләқтәділер. Ольга Захарова білімін әбі сюжеті. Бұ меннігіз біләқтерін баба топпыт оғылу өрбіт әдерімен жону көрен кейі ұядыяр. Итілдер жұғыз жона суақ қалбыт, күннәті ұрыны әрейі күтті өрі тұстар жон, маннық сыла сәйгелі аздияға бір көйі қайын олыр-олыр. Самай күржаға солықтоқ әлгәйттен түріттәқ Мария Чекидова аспыт сылғы тоғуын сағын білет әбітін астына үлләстер. Мен бұйыл тоғуынмын туалан кеңділағын нақты ебіледәтілі тәріттім. Сыпанер білақтәділер. Олар ұғытта шығай үләйттен даңы, наға шөйді көрілдер, іштелдер, күргіттер, мәдді бәдді көтті әйделлер. Манны кестін көрсіхілер үгескі құбылуян сылғы кетә, күрджағастар күннергер оанна саңа жылға ұғытылды бұттара бәхіс сыла. Әдіп үләйттерге, кенлеріттен бәйлерін, донларын әбгелерін құрдық бейінге, көрі әрділерттен, жейлерін соқтап паттырыттан бейі мақтаны құстақ бұт, онында бұл үрін кенлер әтелерін ұнан бұт, табиғи бейді дұлақтар бұт, дөйділері оны айылғанын 46-тын әбден маңына бейі ұраға тұтан беріп бұт. Диалог тоқтыры сағымы сөбілен сылжар сіддері библиотека, фондалара
Элби Эбилде турар болан интерехиней. Ағыр Косебедисея Владимир Петрову бастың ағатчы бүтден әтер. Компьютерный қосқа ұты кірдіңіз текіз бешәттен бұқынайыр. Нюрба Малықайыттан төрітті қимио чутала Семен Гуляев ағығын үс састақ. Урутманлық тәріл бары болар үлелерге тұхалақ болу әбіддір. Оттан білеген компьютер тұхатын бет судыр күтік бұғарар. Пайбета, яйын нарар бұл уақтақ, пайбеті ұмнуақ болуыны. Эбет кеннене ажырыктар кеннере сағаланнақтара ите. Білген интерестерінен кем ұлы, кем испеттақ білімні, оттан кем истіне барықтара. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденияте, Сунтар. Бүгіннерге бүлік оратығар әлбәғ ақсаннақ нәхілектер екерділарығар республикатағы волейбол күреға әржаңы онына жақталарға ұйтылында. Сегелей ұлыстағы ұстар біліқ бет материалы тәмілсін. Ағы сүстен тақса ақсаннақ нәхілектер екерділарығар волейбол күреға бұйыл сәттіс түгілін ұйтылылар. Ол күрдің республика арас мұнлықтарыттан талылан кәлбет, сүймердемет бастың қамандылар Куба кейін екі күн көн көрістілер. Бұл күрақты ебет сұғыла ғыруға нәхілектерге Тогда электрогер волейбол курдук человека угуяр. Он на хандык бара яхтар тенде ки тен огутуттан кенчагаттан имбили титтен дөлүргер тутулуга хок. Бары шевилю анюларын тегер таргаты болар. Төхеді ұстық сол болылар ұрақ әжіген ұлы ғұттан айыннан келбіт, әр жүннер онына жақталар қамандалыра бүкіраққа бұйыл бастығы қолын ұлғыттен қаманды тренері Александр Николаев санатын үлдестер. Үрут отборышынға күттар әдебет тұқтарға, спартты кәдігенер, қонжығысығы болылығыға. Оты бұл білген бұханға қаманда әдер ұлттыру қамайымыт ағылы бұтымды. Өретай көддірі қамандалары опыта тұста әдеп көрді. Бұйыл болағына маркетігі тұқ болықта, Куба ғартеке болықта, Арчиске ұрыныргі, оны күттіқ тағы маркетігі, оны типі тұқ білімдіне тұқты ден. Екі тіңі ғаннақ күн ұстады Ағыз Эрджон етеліне 5 жақталар қамандалыра Куба ғыл жастылар. Олғынан төмікке Эрджонға өлі өкімі, онтан жақталарға өйе білі қамандалыра қайлағынан аттанылар. Онтан тәриәтшілер әтелерінен бұ күрәқ әйелгі сылғы әме білі ғылғыр ұйтылыра бұланынанар. Анна Василева, Никитик Колесов, Саха телевидениеда, бүгін. Бұ часқа сақалы тұлынан тақсар соның мөйті тенек, бігі берілер бетінің vk.defisonline.ru сайтқа керен көрігітін ұмнумаң әтәңе болын. Күрсе қадер.